Yo. Ma kitobi dardım. Respro rally. Gushka bufan bakhtam da bassa. خدت مدوني كي Yo. آسیا رکرد ما گفتستم اونیتی فهمیدن نداره همی بازه دختمانو دیلی آدم نداره میگن توری راسته همش حقیقته دگونهی برات فروشتم اوندک عقیدته رالتی یگان فیلسوف نستی ترا یاد کنه یا پشای رفتنش بگم میروم و گاد کنه بهودستنش حقارت داده وای کدی دگونش گفت خطای فیرالی پرستای کدی عبه دیگرم تای کنسنر یخ که وده با یادی تشاو بدار روز خواب تا عبده چی فکر بده دیلت وقتی قسم خریده چند بچه ده دیلت بد وقتی برای من مریده ارزوی چی نمودیش بدی ای مکمی کد کیسه ایم دم شیده باین ده جنکلود بندمی کد خچاقی و گرمی کد فکر چخت روغانی платья танго калта шау мурдани кад ҳаёти кайфира диди бади кайфи шиданат хули меги баска кайф мекини диданат гуфтанам куни белда паи памадай лавотаёма фалон кунам аялам ҳамай барбидота ҳапине несниматка ғадори алкоголай неки бидон ки паси сар мекунам любой балора бидон просто ты бидон бахта бас гуфтум ку я вола ҳалиш мекунам ба мурури замон мора аишқ фақат ғам будай ҷои замон ё ма бусаи лавша ба худ арзиш донистам май беақл гапоша шӯхиё санҷиш донистам неки реально ҳыша хаёлаш байламадай тусовкадай парича таи платьяво помада медонам ҳамаша каблуки баланда пӯшида осмони рӯшанай амай паста баландим да дуруни душамай ты баднафса ғинҷонда просто додад раҳи ралтирам ҳамара монда ошиқи я бераҳай ай ба ҷои пашти дари лоф таи дарвозашон ай ба ҷои салони бв бисетка таи дом ай ба ҷои салон макияжу платка маникюр хуб будаму шиштано пашти сухдиён қатъи ты айфони 6 мода буд ту мехости доштанша ту рафти неки айфон биромадак то 11ша бари дугонода ай ҳамаш да фасонита реклама мекадиву бачабоз бидӣ дониста ба либоси мактаби шими киртай сафед қати нестам ай ақибид мара ошиқи реп кади эбиқа талаб қаламит кинди бадай аҳмияте ма ҳаму пацане дилит додавдим ба нияте ки мерасем ба чизе ма то қанети қатими баъди калон шидам фаҳмидам орзуи кӯдакими ма сад сол зур бизанам наёи чи ай толкш ба иқа мисраи хондам ҳолиам неай ҷавобиш жвачка мепартой ба чакора ты қил мезанӣ надидим касе қати ки ты гап бепил мезанӣ ё бефоида боша ё патсан бой набоша мисли интихоб мекунӣ касе простой набоша неки бидон мавори камбағало дирӯз пас мерасам ба рӯзое ки нарасида ҳеҷ кас назари аллоҳ да пастӣ ай бидон беақлак я вақт механдиди ба ҳоли ма ина ҳақиқат ухага пишти сар шидем ки нарафта каёдам бетирам ма 100% розиим ай ҳаётам просто як цела мали нагашт ки у цел ты будӣ сабаби нӯшидани сухтани бел ты будӣ